Je suis leur mère. Qui me séparera d'eux? Je suis la mère de leur père, je veux les voir. Je suis leur tante par alliance, leur mère par amour. Conduis-moi auprès d'eux, je prends ton blâme sur moi et te relève de tes offices à mes risques et périls. Ah, tranchez le lacet de mon corsage, que mon cœur oppressé la place de battre. Sans quoi je vais m'évanouir sous le coup de cette nouvelle meurtrière. Oh, message cruel, détestable nouvelle. Mort et destruction aboient sur tes talons. Le nom de ta mère est fatal à ses enfants. Si tu veux distancer la mort, pars, traverse les mers, va vivre avec Richemont hors d'atteinte de l'enfer. Pars, vite, vite, loin de cet abattoir, de peur d'accroître le nombre des morts et de me faire mourir captive de la malédiction de Margaret, n'étant plus ni mère, ni épouse, ni reine reconnue d'Angleterre. Oh, funeste vent de détresse, oh mon ventre maudit, lit de mort. Tu as couvé et mis au monde un basilic, dont l'œil si on ne l'évite pas est meurtrier. Et moi, je partirai en toute répugnance. Oh Dieu, je voudrais que le cercle d'or qui doit enserrer mon front soit un fer rouge pour me brûler la cervelle, que l'onction du sacre me soit un venin mortel, et que je meure avant qu'on puisse dire Dieu sauve la reine. Va, va, pauvre âme, je n'envie pas ta gloire. Et pour nourrir ma rancœur, je ne te souhaite aucun mal. Pourquoi? Lorsque celui qui est aujourd'hui mon mari, tandis que je suivais le corps d'Henri, vint à moi, les mains à peine lavées du sang de cet ange, mon premier mari, et de ce saint roi que je suivais en pleurant. Alors que j'ai vu le visage de Richard, tel fut mon souhait. Sois maudit, m'écriai-je, d'avoir fait de moi si jeune une si vieille veuve. Quand tu te marieras, que l'affliction en t'accouche, et que ta femme, s'il en est une assez folle pour le devenir, soit plus malheureuse par ta vie que je ne le suis par la mort de mon cher Seigneur. Là, avant d'avoir pu répéter cette malédiction, en un temps si court, mon cœur de femme grossièrement captive de ces paroles de miel devint le sujet de ma propre malédiction, qui dès lors a banni le repos de mes yeux. Car jamais encore je n'ai goûté la rosée d'or du sommeil, par ces rêves inquiets sans cesse éveillés. D'ailleurs il me hait, à cause de mon père Warwick, et sans doute bientôt se défera de moi. Mon cœur radieux, j'ai pitié de tes peines. Du fond de l'âme, je pleure le vôtre. Écoutez, tournez encore avec moi vos regards de la tour. Pitié, antique pierre, pour ces tendres enfants que l'envie a cloîtrés dedans vos murs. Rude berceau pour de gracieux petits. Âpre et rêche nourrice, morne et vieille compagne de jeu pour de tendres princes. Traitez bien mes petits. Oh Pierre, une folle douleur vous dit adieu ainsi. Écartez-vous tous! Cousin de Buckingham, donne-moi ta main. Mon gracieux souverain. C'est à cette hauteur que par tes conseils et ton assistance, le roi Richard est assis. Et devons-nous porter ces splendeurs un seul jour, ou doivent-elles durer et nous nous en réjouir? Qu'elle vive toujours et dure à jamais. Buckingham. Je fais maintenant jouer la pierre de touche pour éprouver si ton or est vraiment pur. Le jeune Édouard dit, imagine ce que je voudrais dire maintenant. Parlez, mon bien-aimé Seigneur. Aïe, mon Buckingham, je dis que je voudrais être roi. Voyons, vous l'êtes, mon 3 fois renommé Seigneur. Suis-je roi? Oui. Mais Édouard dit. Vrai, noble prince. Oh, vrai noble prince. Oh, amère conclusion qu'Édouard vive encore. Cousin,
Tu n'avais pas l'habitude d'être si obtus. Peut-il être clair? Je souhaite les bâtards morts et je voudrais que cela fût exécuté tout de suite. Parle maintenant, sois bref. Votre grâce peut faire ce qui lui plaît. Tu te glaces. Ton dévouement gêne. Dis, ai-je ton consentement pour qu'il meure? Donnez-moi le temps de souffler, cher Seigneur. Accordez-moi un répit. Je répondrai à votre grâce dans un instant. Regardez, le roi est furieux. Il mord sa lèvre. Je m'adresserai donc à des sots, à tête de plomb et à des garçons sans scrupules. Ils ne sont pas avec moi ceux qui me scrutent d'un œil inquisiteur. L'ambitieux Buckingham se fait circonspect. Petit. Connais-tu un homme que leur corrupteur tentera à une œuvre secrète de mort? Oui, monseigneur. Quel est son nom? Tyrell. Je connais un peu l'homme. Je vais venir ici, allez. Le profond calculateur, le rusé Buckingham ne serait plus intime de mes conseils. Il a si longtemps tenu bon avec moi sans fatigue. Et il s'arrête maintenant pour souffler. Allons, soit. Faut que j'épouse la fille de mon frère. Sinon mon royaume ne s'appuie que sur du verre fragile. Assassiner ses frères et puis l'épouser. Douteuse route vers le gâteau. Mais je suis si loin dans le sang que le crime entraîne le crime. La pitié est la moyen n'habite pas cet œil. Comment est Tyrell? James Tyrell, votre très obéissant sujet. Es-tu vraiment? Éprouvez-moi, mon gracieux Seigneur. Oserais-tu entreprendre de tuer un de mes amis? Je préférerais tuer 2 de vos ennemis. Eh bien, tu y es. 2 profonds ennemis, adversaires de mon repos et qui troublent mon doux sommeil. C'est d'eux que je veux que tu t'occupes, Tyrell. Je veux dire les bâtards de la tour. Donnez-moi les moyens d'arriver jusqu'à eux. Et je vous débarrasse aussitôt de la crainte qu'ils vous inspirent. Tu chantes une douce musique, Tyrell. Prends ce gage et prête-moi l'oreille. Dis-moi, c'est fait. Je t'aimerais faire ta fortune. Je dépêche l'affaire tout de suite. Seigneur, j'ai examiné dans mon esprit la dernière requête sur laquelle vous m'avez sondé. Ah, laissons cela dormir. Dorset s'est enfui et a rejoint Richmond. J'ai appris la nouvelle, Seigneur. Stanley, c'est le fils de ta femme. Prends garde. Monseigneur, je réclame le don qui par promesse m'est dû et pour lequel vous avez engagé votre honneur et votre foi, le comté de Hereford et les biens meubles dont vous m'avez promis la possession. Stanley, si ta femme fait parvenir des lettres à Richmond, tu en répondras. Que répond votre Altesse à ma juste requête? Alors, si tu prophétisa un jour que Richmond serait roi, quand Richmond n'était qu'un petit garçon stupide. Ah, Seigneur. Richmond roi, peut-être, peut-être. Monseigneur. Comment se-t-il alors, puisque j'étais présent, que le prophète n'est pas sûr de me dire que je le tuerais, hein? Votre promesse du comté. Richmond. La dernière fois que j'étais à Exeter, le maire, par courtoisie, me montra le château et l'appela Rougemont. Monseigneur. Je tressaillis car un jour un barde d'Irlande, elle m'a dit que je ne vivrais pas longtemps après avoir vu Richmond. Seigneur. Oui, quelle heure est-il? J'ai la hardiesse de rappeler à votre seigneurie ce que vous m'avez promis. Oui, mais quelle heure est-il? Sur le coup de 10 heures. Bien, laisse-le sonner, hein? Pourquoi? Laisse-le sonner. Parce que tu es là comme à chaque marche d'horloge à entretenir le coup entre ta supplique et ma méditation. Je ne suis pas en veine de largesse aujourd'hui, hein? De grâce, m'accorderez-vous oui ou non ma requête?
Tu m'ennuies. Pas en peine. C'est donc ainsi? Les grands services sont-ils payés d'un tel mépris? L'ai-je fait roi pour cela? Souvenons-nous de Hastings. Partons à Brecknock, tant que ma tête menacée est encore là. Ainsi, leur prospérité commence à mûrir et s'apprête à tomber dans la bouche pourrie de la mort. Ici, dans les parages, je me suis furtivement tapi pour épier le déclin de mes ennemis. Témoin déjà d'un lugubre prologue, je pars pour la France, en espérant que la suite sera aussi amère, noire, tragique. Mais tais-toi, reine Margaret, et voyons qui vient ici. Oh, mes pauvres princes, mes tendres petits, fleurs en bouton, senteur à peine éclose, si vos douces âmes volent encore dans l'air et attendent le jugement éternel, planez autour de moi de vos ailes légères, écoutez les lamentations de votre mère. Tant de misère ont éraillé ma voix, que ma langue accablée de malheur est immobile et muette. Oh, Édouard Plantagenet, pourquoi es-tu mort? Tu as pu, ô Dieu, te détourner de ces 12 agneaux et les jeter dans le ventre du loup. Dormais-tu quand ce forfait fut accompli? Oh, morte, aveugle vue, pauvre mortel, vivant spectre, image de douleur, au propre du monde, bien propre du tombeau usurpé par la vie, registre et abrégé des jours d'accablement. Repose ton être sans repos sur la loyale terre d'Angleterre, déloyalement enivré d'un sang innocent. Ah, que ne peux-tu m'offrir une tombe aussi volontiers que tu m'offres un siège de tristesse? J'y cacherai mes os au lieu de les reposer ici. Ah, qui donc à part nous a sujet de pleurer? Si l'ancienne douleur est la plus vénérable, accordez à la mienne le bénéfice de l'âge. Si la douleur admet la compagnie, évaluez vos malheurs et revoyez les miens. Et tu avais un Clarence, et Richard l'a tué. Du chenil de ton ventre s'est échappé un lévrier d'enfer qui nous pourchasse tous à mort. Ce chien qui, avant d'avoir des yeux, eut des crocs. Ce suprême tyran de l'enfer. Ce noir destructeur de l'œuvre de Dieu. Mais c'est ton ventre là qui l'a libéré. Qui nous pourchasse jusqu'à la tombe. Oh, mon Dieu, toi juste équitable dans tes arrêts. Comme je te remercie que ce chien carnassier fasse ses œuvres de ce qui est sorti du ventre de sa mère et fasse d'elle la compagne de nos douleurs. Femme d'Henri, ne triomphe pas en éventant des malheurs. Dieu m'est témoin que j'ai pleuré les tiens. Mais supportez-moi, car je suis affamé de vengeance. Et à présent, je me rassasie de la contempler. Tu avais un Édouard. Il est mort. Mon Édouard est mort pour acquitter l'autre Édouard. Et mon Clarence est mort. Regardez ton Édouard. Hastings, Rivers, Gay ont été, avant terme, égorgés dans leur tombe crépusculaire. Richard vit encore, noir agent de l'enfer.
mais proche. Proche. Et sa fin, lamentable, mais non lamentée. Qu'il soit promptement emporté d'ici. Oh Dieu, annule son bail de vie pour que je puisse crier, vivre et dire, mais le chien est mort. Oh, tu avais prophétisé que le temps viendrait où je souhaiterais que tu m'aides à menir cette araignée boursouflée, cet affreux crapaud bossu. Je t'appelais alors, pauvre ombre, reine feinte, image de ce que je fus, juché sur les hauteurs pour mieux tomber dans le gouffre, reine de comédie, uniquement là pour occuper la scène. Où est ton mari à présent? Ah, où sont tes frères, où sont tes fils, où est ta joie? Et tes rêves? Je suis maintenant misérable, couronné de soucis. Je me méprisais. Bien, tu es méprisé par moi. Ah, ainsi la retourne. Et t'as laissé la proie du temps. Mais puisque tu as usurpé ma place, ne dois-tu pas usurper une partie de mes malheurs? Et maintenant que ton cou orgueilleux porte la moitié du fardeau de mon joug, je peux en retirer ma tête fatiguée et te laisser porter le fardeau tout entier. Allez, femme d'York, reine d'infortune, tes malheurs anglais me feront vraiment sourire en France. Oh, toi, si experte en malédiction, reste un instant. Apprends-moi à maudire mes ennemis. Mais abstiens-toi de dormir la nuit. Jeûne le jour. Pense à ton bonheur perdu, à ton malheur présent. Allez, médite cela, va. Ça t'apprendra à maudire. Mes paroles sont inertes, annihilées par les tiennes. Tes malheurs les rendront acérés, comme les miennes. Pourquoi l'infortune serait-elle prodigue de mots? Vains avocats des malheurs de leurs clients, héritiers immatériels de joie laissés sans testament, pauvres orateurs pantelants de la détresse, laisse-leur le champ libre, même s'ils n'apportent pas d'autre aide, ils soulagent le cœur. Et si cela est, ne reste pas l'anglier, viens avec moi. Et sous le souffle de mots amers, étouffons mon fils damné qui a étouffé tes deux tendres fils. La trompette sonne, soyons féconds dans l'application. Qui m'arrête dans mon expédition? Oh, celle qui aurait pu, misérable, en t'étranglant dans son ventre maudit, arrêter tous les meurtres que tu as perpétrés. Caches-tu d'une couronne d'or ce front où devrait être inscrit au fer rouge, si le droit était le droit, le meurtre du prince à qui appartenait cette couronne, et la cruelle mort de mes malheureux fils et frères? Dis-moi, mes scélérats, où sont mes enfants? Crapaud, crapaud, où est ton frère Clarence et le petit Édouard Plantel et son fils? Où sont les gentils Rivers, Vaughan, Gray? Le Bonatti? Trompette, une fanfare! Tambour, battez l'alarme! Battez les moniques! Que les cygnes n'entendent point! C'est le commère invectivé loin du Seigneur! Patience! Parlez doucement, sinon, dans la bruyante clameur de la guerre, je noirai vos cris. Es-tu mon fils? Oui, mais j'en remercie Dieu, mon père et vous-même. Alors, écoute patiemment mon impatience! Madame, je tiens de vous ce trait de caractère de ne pouvoir souffrir les accents du reproche. Oh, mais laisse-moi parler! Mais je n'écouterai pas. Je serai douce et aimable dans mes paroles. Et bref, tendre mère, car je suis pressé. Es-tu si pressé? Et moi, je t'ai attendu, Dieu le sait, dans le tourment et l'angoisse. Mais ne suis-je pas enfin venu pour votre réconfort? Oh non, par la Sainte Croix, tu le sais bien. Tu es venu sur terre pour faire de la terre mon enfer. Oh, coléreuse et rebelle fut ta petite enfance. Tes jours d'école furent terribles, désespérants, sauvages et furieux. Oh, ta jeunesse effrontée et hardie et aventureuse. Ton âge mûr, perfide, arrogant, sournois et sanguinaire.
plus calme dans sa haine doucereuse, mais bien plus dangereux. Oh, quelle heure de joie peux-tu citer que j'ai jamais goûté en ta compagnie? Ma foi, aucune, si ce n'est cette heure du petit déjeuner qui appela une fois votre grâce loin de ma compagnie. Si je trouve si peu, grâce à vos yeux, permettez-moi de repartir ne plus vous offenser, madame. Je te prie, écoute mes paroles. Vous parlez trop amèrement. Écoute un seul mot. Plus jamais je ne te parlerai. Soit. Ou bien tu mourras par un juste décret de Dieu avant de revenir vainqueur de cette guerre. Ou je mourrai moi-même de chagrin et de vieillesse. Mais plus jamais je ne regarderai ton visage. Aussi emporte avec toi ma plus lourde malédiction. Qu'elle te fasse plus que ton armure tout entière. Que mes prières combattent pour le parti adverse et que là-bas, les âmes frêles des enfants d'Édouard chuchotent à l'esprit de tes ennemis et leur promettent le succès et la victoire. Sanguinaire duel, sanguinaire sera ta fin. L'infamie de ta vie escortera ta mort. J'ai bien plus de raisons, mais beaucoup moins d'ardeur à maudire. Pourtant, je dis amen à ces paroles. Restez, madame, j'ai un mot à vous dire. Je n'ai plus de fils de sang royal que tu puisses assassiner. Quant à mes filles, Richard, ce seront des nonnes en prière, pas des reines en pleurs. Aussi n'ambitionne pas de frapper leur vie. Vous avez une fille appelée Élisabeth, vertueuse et belle, royale et gracieuse. Et doit-elle mourir pour cela? Oh, laisse-la vivre. Je corromprai ses mœurs, suirai sa beauté, me calomnierai moi-même comme un fidèle au lit d'Édouard et jetterai sur elle un voile d'infamie. Pour qu'elle vive hors d'atteinte du meurtre sanglant, je dirai qu'elle n'était pas la fille d'Édouard. Ne trache pas sa naissance, c'est une princesse royale. Pour sauver sa vie, je dirai qu'elle ne l'est pas. Sa vie n'est sauve que par sa naissance. C'est par cette sauvegarde que ses frères sont morts. Hélas, à leur naissance, de bonnes étoiles furent contraires. Non, de leur vie, de faux amis furent ennemis. On ne peut rejeter l'arrêt du destin. Surtout quand le destin est fait par qui rejette la grâce. Mes enfants étaient destinés à une meilleure mort, si la grâce t'avait béni d'une meilleure vie. Vous parlez comme si j'avais tué mes neveux. Tes neveux, oui. Leur faisant gloire à tout voler. Joie, parents, royaume, liberté, vie. Quelle que soit la main qui a percé leur tendre cœur, c'est ta tête indirectement qui l'a dirigée. Nul doute que le couteau était sans pointe ni tranchant, avant d'être aiguisé sur ton cœur de pierre pour aller festoyer dans les entrailles de mes agneaux. Tu sais, j'ai Si trop- l'accoutumance à la douleur n'a apprivoisé la plus farouche douleur, ma langue clamerait à tes oreilles les noms de mes fils, jusqu'à ce que mes ongles soient ancrés dans tes yeux, et que moi-même, aux abois, sans espoir dans ce port de la... Je me brise en morceaux sur le roc de ton cœur. Madame, tu sais, j'être aussi heureux dans l'issue hasardeuse de mon entreprise que je suis sincère avec vous en promettant à vous et aux vôtres plus de bien qu'à vous et aux vôtres je n'ai fait de mal. Quel bien couvert par la face du ciel, une fois découvert, me pourrait être un bien. L'élévation de vos enfants, douce dame. Ah, l'échafaud, pour y laisser leur tête. Vous faites des honneurs et de la fortune à l'emblème impérial de la gloire terrestre. Flatte ma douleur par cette évocation. Dis-moi quel rang, quelle dignité, quel honneur tu peux conférer à l'un de mes enfants. Je donnerai tout, oui, jusqu'à moi-même à l'un de tes enfants, si dans le lété de ton âme furieuse, tu consens à noyer le triste souvenir des torts que tu supposes que je t'ai faits. Sois bref, de peur que le récit de ta bonté ne dure plus longtemps que ta bonté elle-même. Sache donc que du fond du cœur, j'aime ta fille. La mère de ma fille le croit de tout son cœur. Que crois-tu? Que tu aimes ma fille du fond du cœur. Comme du fond du cœur, tu aimes ses frères. Et moi, du fond du cœur, je t'en remercie. Sois pas si prompte à mal interpréter ma pensée. Je veux dire que de tout mon cœur, j'aime ta fille et que j'entends la faire reine d'Angleterre. Et qui veux-tu lui donner pour roi? Celui qui la fera reine, qui d'autre? Toi! Moi-même, qu'en penses-tu? Comment te proposes-tu de lui faire la cour? Ça, je voudrais l'apprendre de vous, qui connaissez le mieux son caractère, madame. Tu veux la prendre de moi? De tout mon cœur. Envoie-lui. Par l'homme qui a tué ses frères, 2 cœurs sanglants, où seront gravés ses noms, Édouard et York. Peut-être alors elle pleurera.
Présente-lui aussi, comme autrefois Margaret présenta à ton père, trempé dans le sang de Rutland, un mouchoir. Dis-lui que ce mouchoir a étanché la sève pourpre du corps de son tendre frère. Et prie-la d'essuyer les larmes de ses yeux avec. Peut-être alors elle pleurera. Vous vous moquez de Sinon, moi, madame. envoie-lui par écrit le récit de tes nobles actions. Dis-lui que tu as expédié son oncle Rivers, son oncle Clarence. Oui, que par amour pour elle, tu as vivement expédié sa bonne tante Anne. Ce n'est pas le moyen de gagner votre fille. Il n'en est point d'autre, à moins que tu ne puisses prendre une autre forme. Il ne peut être Richard qui a fait tout cela. Supposons que j'ai fait tout cela par amour pour elle. Alors elle ne peut que te haïr d'avoir acheté son amour au prix de tant de sang. Écoute, ce qui est fait ne peut pas être réparé. Les hommes font parfois sans réfléchir des actes que le temps leur donne le loisir de regretter. Si j'ai pris le royaume à vos fils, en réparation je veux l'offrir à votre fille. Si j'ai tué les enfants de vos entrailles, pour animer votre postérité, je veux, par votre fille, engendrer ma lignée de votre sang. Le titre de grand-mère n'est guère moindre en amour que le doux nom de mère. Éloigné d'un degré, il reste vos enfants, faits de votre métal, issus de votre sang, donnant les mêmes soucis, hormis une nuit de plainte endurée par celle pour qui vous avez subi les mêmes souffrances. Vos enfants furent les tourments de votre jeunesse, et les miens seront les réconforts de vos vieux jours. Vous avez perdu un fils qui était roi, et cette perte même fait votre fille reine. Je ne puis réparer comme je le voudrais, aussi accepter les bontés que je peux vous offrir. Votre fils, Dorset, qui d'une âme craintive porte ses pas aigris sur un sol étranger, sera vite rappelé par cette belle alliance pour de hautes promotions et de grandes dignités. Le roi, qui appellera votre fille, ma femme, appellera votre Dorset du titre familial de frère, et de nouveau, vous serez la mère d'un roi. Les ruines des temps de détresse seront réparées par les trésors d'un bonheur redoublé. Allons, nous avons tant de beaux jours devant nous. Les gouttes liquides des larmes que vous avez versées reviendront transformées en perles d'Orient et offriront à votre prêt le bénéfice des intérêts d'un bonheur décuplé. Va donc, ma mère, va retrouver ta fille. Enhardis ces timides années de ton expérience. Prépare ses oreilles à entendre les paroles d'un soupirant. Mets dans son tendre cœur l'ambitieuse flamme de la souveraineté dorée. Révèle à la princesse les heures suaves, silencieuses des joies du mariage, et quand mon bras aura châtié ce petit rebelle, cette cervelle molle de Buckingham, je reviendrai, couronné des lauriers de la victoire, et conduirai ta fille au lit d'un conquérant. Je lui raconterai en détail mes conquêtes, et c'est elle qui sera l'unique vainqueur, le César des Césars. Comment lui faire la cour pour toi? Que devrais-je lui dire? Que le frère de son père peut être son seigneur? Ou dirais-je son oncle? Celui qui tua ses frères et ses oncles? Comment lui faire la cour pour toi? Sous quel titre? Que Dieu, le droit, son honneur et son amour puissent rendre agréable à ces tendres années. Invoque la paix que cette alliance apporte à la douce Angleterre. Paix qu'elle achètera d'une guerre sans fin. Dis-lui que le roi qui peut commander implore. Ce que le roi des rois interdit qu'elle accorde. Dis-lui qu'elle sera puissante reine. Pour en humilier le titre comme sa mère. Dis-lui que je l'aimerai toujours. Combien de temps durera ce toujours? Il sera tendrement en vigueur jusqu'à la fin de mon heureuse vie. Combien de temps sa tendre vie sera-t-elle heureuse? Aussi longtemps que le ciel et la nature la prolongeront. Aussi longtemps que l'Empire et Richard le souhaiteront. Dis-lui que moi, son souverain, je suis son amoureuse sujet. Mais elle, ton sujet, aborde cette souveraineté. T'aides avec éloquence mon amour auprès d'elle. L'histoire honnête gagne à être racontée simplement. Alors raconte-lui simplement l'histoire de mon amour. Simple et malhonnête, c'est un style trop discordant. Vos raisons sont trop frivoles et trop vives. Oh non, mes raisons sont trop profondes et trop mortes. Trop profondes dans la mort sont mes pauvres enfants dans leur tombe. Touchez pas cette corde, madame, c'est du passé. Je la toucherai jusqu'à ce que se brisent les cordes de mon cœur. Ça par Saint-Georges, ma jarretière et ma couronne. L'un profané, l'autre déshonoré, la troisième usurpée. Je jure. Tu ne jures pas rien, car ceci n'est pas un serment. Ton Saint-Georges profané a perdu sa dignité sacrée. Ta jarretière souillée a gagé sa vertu chevaleresque. Ta couronne usurpée a terni sa gloire royale. Si tu veux jurer quelque chose que l'on puisse croire, jure par quelque chose que tu n'as pas outragé. Par le monde. Il est plein de tes forfaits abjects. Par la mort de mon père. Ta vie l'a déshonoré. Eh bien alors par moi-même. Tu as toi-même abusé de toi-même. Eh bien alors, par Dieu. C'est Dieu que tu as le plus outragé.
Si tu avais craint de rompre un serment fait en son nom, l'union qu'aurait formé le roi mon mari, tu ne l'aurais pas rompu et mes frères ne seraient pas morts. Si tu avais craint de rompre un serment fait en son nom, le métal impérial qui encercle à présent ta tête aurait paré les dents délicates de mon enfant et les princes respireraient encore qu'à présent, tendre compagnon de lit de la poussière, de par ta voix brisée sur la proie des vers, par quoi que tu jurais maintenant? Par l'avenir. Tu l'as outragé dans le passé. Car j'ai moi-même bien des larmes à verser pour laver l'avenir de tes outrages passés. Les parents vivent, dont tu as assassiné les enfants, vieux plans stériles qu'il leur reste à pleurer dans leur vieillesse. Les enfants vivent, dont tu as assassiné les pères, jeunesse ingouvernée qu'il leur reste à pleurer avec leur vieillesse. Ne jure pas par l'avenir, tu en as mésusé en abusant du passé. Madame, aussi vrai que je veux vivre pour me repentir, puissé-je réussir dans mon dangereux combat contre des forces hostiles. Que je me détruise moi-même, que Dieu et la fortune m'interdisent tout d'œuf de bonheur. Planète de la chance, soyez tout contraire à mes projets, si ce n'est pas avec l'amour d'un cœur sincère, un dévouement sans tache, et de saintes pensées que j'aime ta belle et noble fille. En elle réside mon bonheur et le sien. Sans elle, s'ensuivent pour toi, pour moi, pour le pays et pour maintes âmes chrétiennes. Mort, ruine, désolation et déclin. Ceci ne peut être évité que par cela. Ceci ne sera évité que par cela. Ainsi donc, mère chérie, ainsi dois-je vous appeler. Soyez auprès d'elle l'avocate de mon amour. Plaidez ce que je veux être, non ce que j'ai été. Non ce que je mérite, mais ce que je mériterais. Invoquez la nécessité et la condition des temps. Ne soyez pas rebelle à si grand dessein. Serais-je ainsi tenté par le diable? Oui, si c'est pour le bien que le diable vous tente. M'oublierais-je moi-même pour être moi-même? Oui, si le souvenir de vous-même vous nuit à vous-même. Pourtant, tu as tué mes enfants. Mais dans le ventre de ta fille, je les enterre là. Dans ce nid d'aromates, ils renaîtront d'eux-mêmes pour ta consolation. Irais-je gagner ma fille à ton désir? Soit par cette action une heureuse mère. J'y vais. Écris-moi très bientôt et tu sauras de moi ses intentions. Porte-lui le baiser de mon amour sincère. Et sur ce, adieu. Saute. Je te laisse fléchir. Frivole et changeante. Mon gracieux souverain, dans le comte de Devon, à ce que par des amis j'apprends de façon certaine, Sir Edward Courtenay, cet arrogant prélat, l'évêque d'Exeter, son frère aîné, sont en arbre avec de nombreux autres confédérés. Mon suzerain, les Guilford sont en armes et de honneur de nouveaux partisans affluent vers les rebelles et leur pouvoir se renforce. Monseigneur, l'armée du grand Buckingham... Silence, si vous de merde! Rien que les champs des morts! Voilà ça! La prochaine fois, tu apporteras de meilleures nouvelles! La nouvelle
tué d'envers soudaine, l'armée de Buckingham est dispersée et débordée. Lui-même s'est égaré, et erre seul, nul ne sait vers où. Pardonne-moi. Prends cette bourse pour guérir le coup que tu as reçu. C'était de trouver un ami bien avisé pour proclamer une récompense à qui ramènera le traître. Oh, cette proclamation a été faite, monseigneur. Sir Thomas Lovell et le marquis de Dorset sont en armes dans le comté d'York, mon suzerain. Mais j'apporte à votre Altesse une consolation. La flotte de Bretagne est dispersée par la tempête. Richmond, dans le comté de Dorset, a envoyé une embarcation à terre pour demander aux riverains s'ils étaient, oui ou non, ses alliés. Et ils ont répondu qu'ils venaient de la part de Buckingham pour le soutenir. Mais lui, se méfiant d'eux, a hissé les voiles et a mis le cap sur la Bretagne. Marchons puisque nous sommes en armes. Sinon pour combattre les rebelles étrangers, du moins pour écraser ces rebelles de l'intérieur. À Salisbury. Les autres, marchez avec moi. Avec moi. Compagnons d'armes, dévoués amis, meurtris sous le joug de la tyrannie. Jusqu'ici, au cœur de ce pays, nous avons marché sans rencontrer de résistance. Et ici même, nous recevons de notre père Stanley quelques lignes de clair réconfort et d'encouragement. Le sanglier misérable, sanguinaire et usurpateur qui a saccagé vos prairies d'été et vos vignes fertiles, qui boit votre sang chaud comme des eaux grasses et se fait une auge de vos ventres étrippés. Ce port infect est maintenant au centre de cette île, près de la ville de Leicester, nous dit-on. De Tamworth jusque-là, il n'y a qu'1 jour de marche. Au nom de Dieu. En avant, courageux amis. Allons moissonner la récolte d'une paix éternelle, par l'unique et sanglante épreuve d'une guerre acharnée. Dressez la tente. Ici même, dans la plaine de Bosworth. Monseigneur de Norfolk. Monseigneur. Pourquoi ce regard si triste? Mon cœur est 10 fois plus léger que mon regard. Il va y avoir des coups, n'est-ce pas? Oui, monseigneur, il nous faudra en donner et en recevoir. Dressez la tente. Je dormirai ici même ce soir. Et demain, où? Allons, peu importe. Qui a reconnu le nombre de traîtres? 6 ou 7 livres, tout au plus, monseigneur. Le bataillon compte 3 fois ce nombre.
Et le nom de roi est une forteresse qui fait défaut à la faction adverse. Allons, venez, noble gentilhomme. Allons reconnaître les avantages du terrain. Faites appeler quelque expert tactique. Agissons sans délai. Veillons à la discipline, car demain sera un jour chargé. Quelle heure est-il? L'heure de souper, monseigneur. Il est 9 heures. Je ne souperai pas ce soir. Apportez-moi de l'encre et du papier. J'y vais, monseigneur. Voyons. Mon casque était plus léger qu'il ne l'était. Mon armure entière déposée dans ma tente. Tout est prêt. Bon Norfolk. Fais bonne garde. Choisis des sentinelles sûres. J'y vais, monseigneur. Lève-toi avec l'alouette. Demain, noble Norfolk. Oui, je vous le garantis, monseigneur. Fais envoyer un messager d'armes au régiment de Stanley. Et dis-lui d'amener ses troupes avant le lever du soleil. S'il ne veut pas que son fils Georges ne sombre dans le gouffre aveugle d'une éternelle nuit. Portez-moi une chandelle. Laissez-moi un bol de bain. Scellez mon cheval blanc pour le combat de demain. Veillez à ce que le bois de Ménance soit solide et pas trop lourd. Oui, monseigneur. As-tu vu le mélancolique Lord Northumberland? Sir Thomas de Surrey et lui, à l'heure où se couchent les poules, parcouraient l'armée de bataillon en bataillon, encourageant les soldats. Bien, me voilà satisfait. Un autre bol de vin. Car je n'ai plus cette alacrité d'esprit, ni ce joyeux entrain dont j'étais coutumier. Rejoins vite ton poste. Dis à ma garde de bien veiller. Laisse-moi maintenant. Il est, monseigneur. Norfolk! Ah. Vers le milieu de la nuit, rejoins-moi dans ma tente et aide-moi à m'armer. Oui, monseigneur. Laisse-moi, te dis-je! Toi dont je me tiens pour le capitaine, jette sur mes soldats un regard miséricordieux. Mets dans leurs mains les glaives destructeurs de ton courroux pour qu'ils écrasent dans leur lourde chute les casques usurpateurs de nos adversaires. Fais de nous les ministres de ton châtiment afin que nous puissions te louanger dans la victoire. Je te confie mon âme qui veille. Avant de laisser se clore les fenêtres de mes yeux, que je dorme, que je veille. Oh, protège-moi toujours. Pauvre Clarence, par ta ruse, trahi et livré à la mort. Rivers mort à Pomfret. Souviens-toi de Lord Hastings. Rêve de tes neveux étouffés à la tour. Richard, ton épouse, ta misérable épouse Anne, qui jamais ne dormit une heure tranquille avec toi, viens maintenant remplir ton sommeil d'agitation.
privé de son tranchant, retombe, désespéré meurt. Toi, âme tranquille, dors d'un sommeil tranquille, rêve de succès et de victoires heureuses. L'épouse de ton adversaire prie pour toi. Ce n'était qu'un rêve. Oh, lâche conscience. Comme tu me tortures. Les lumières volent bleues. À présent, la morte minuit. De froides gouttes de peur se fichent sur ma tremblante chair. De quoi ai-je peur? De moi-même. Il n'y a personne d'autre ici. Richard aime Richard. À savoir, moi et moi. Y a-t-il un assassin ici? Non? Si, moi. Alors fuyons. Pourquoi? De peur que je me venge. Quoi? Moi-même de moi-même. Pourquoi? Hélas, j'aime moi-même. Pour m'être fait du bien à moi-même. Oh non. Oh non, je me déteste plutôt. Pour tous les actes détestables commis par moi-même. Je suis un scélérat. Non, non, je n'en suis pas ça. Bouffon, ne te flatte pas. Bouffon de toi-même, parle honnêtement. Oh, ma conscience. En 1000 langues différentes. Et chaque langue raconte une histoire différente. Et chaque histoire me condamne comme scélérat. Parjure, au plus haut degré, meurtre, atroce meurtre, commis au plus cruel degré, absolument tous les péchés, tous commis au suprême degré, crient tous coupables, coupables. C'est un désespéré, pas une créature de même. Et si je meurs, pas une âme n'aura pitié de moi. Pourquoi l'aurait-on d'ailleurs? Puisque moi-même, je ne trouve en moi-même aucune pitié pour moi-même. Ah, j'ai cru voir venir ma tante les âmes de tous ceux que j'ai assassinés. Et tous
appelait la vengeance de demain sur la tête de Richard. Seigneur. Sortez là! C'est moi. De quoi quelque part 2 fois salué le matin, vos amis bouclent leur ceinture, ils sont tous debout. Ah, Norfolk! J'avais un effroyable rêve. Qu'en penses-tu? Nos amis nous seront-ils tous fidèles? Sans nul doute, monseigneur. J'ai peur. J'ai peur. Monseigneur, n'ayez pas peur des ombres. Oh, par l'apôtre Paul, les âmes de cette nuit ont jeté plus de peur dans l'âme de Richard que la substance de 10 000 soldats armés à toute épreuve et conduits par ce falot de Richmond. Allons, viens avec moi, il ne fait pas encore jour. Je vais jouer les espions autour de nos tentes pour voir si certains méditent de m'abandonner. Bien-aimés concitoyens, l'urgence et les nécessités de l'heure m'interdisent de m'étendre sur ce que j'ai déjà dit. Pourtant, souvenez-vous de ceci. Dieu et notre bon droit combattent à nos côtés. Les prières des saints et des âmes offensées comme de hauts remparts se dressent devant nous. Richard excepté, ceux contre qui nous luttons préféreraient notre victoire à la sienne. Car qui suivent-ils? En vérité, messieurs, un tyran sanguinaire et un assassin qui s'est élevé dans le sang, et dans le sang s'est maintenu, qui s'est donné tous les moyens d'obtenir ce qu'il possède, et a massacré ceux mêmes qui lui servaient de moyens, ni pierre fausse et vile, précieux seulement d'être rehaussé par le trône d'Angleterre, où elle est traîtreusement sertie. Un homme qui fut toujours l'ennemi de Dieu. Or, si vous combattez contre l'ennemi de Dieu, Dieu voudra dans sa justice vous protéger comme ses soldats. Si vous suez pour abattre un tyran, vous dormirez en paix une fois le tyran supprimé. Si vous combattez pour la sauvegarde de votre pays, la richesse de votre pays vous payera le salaire de vos peines. Si vous combattez pour la sauvegarde de vos femmes vous accueilleront chez vous en vainqueur. Si vous délivrez vos enfants de l'épée, les enfants de vos enfants vous revaudront cela de votre vieillesse. Donc, au nom de Dieu et de tous ses droits, brandissez vos étendards, dégainez vos épées impatientes. Pour moi, la rançon de mon audacieuse entreprise sera peut-être mon cadavre froid sur la froide face de la terre. Mais si je réussis, aucun de mon entreprise, le moindre d'entre vous aura sa part. Sonnez, tambours et trompettes, hardiment et gaiement, Dieu et Saint-Georges, Richmond et la victoire. Que disait Northumberland au sujet de Richmond? Il disait qu'il n'était pas rompu au métier des armes. Il a dit vrai. Et que disait Surrey? Il a souri, il a dit « c'est tant mieux pour notre cause ». Il avait raison, c'est en effet tant mieux. Dites-moi l'heure qu'il est. Apportez-moi un calendrier. Quelqu'un a-t-il vu le soleil ce matin? Ah, pas moi, monseigneur. Et qu'il refuse de se montrer. Car d'après ce livre, il devrait enflammer l'Orient depuis plus d'1 heure. Ce sera un jour noir pour quelqu'un. Norfolk! Oui, monseigneur. Pas de soleil aujourd'hui. Le ciel fronce ses sourcils et menace notre armée. Bah, peu m'importe, à moi plus qu'à Richmond, car ce même ciel qui me menace lui fait également triste figure. Armez-vous, monseigneur, armez-vous. L'ennemi fanfaronne dans la plaine. Allons, dépêchons,
Caparation de mon cheval, je veux conduire mon armée dans la plaine. Voici quel sera mon ordre de bataille. Mon avant-garde, constituée d'un nombre égal de cavaliers et de fantassins, se déploiera en entier sur une ligne. Nos archers seront placés au centre. John, duc de Norfolk, et Thomas, comte de Surrey, auront le commandement de ces archers, de ces fantassins. Eux ainsi disposés, nous suivrons avec le gros de l'armée, renforcé sur chaque aile par l'élite de la cavalerie. Voilà, et que Saint-Georges nous vienne en aide. Qu'en penses-tu, Norfolk? Bonne tactique, mon vaillant guerrier. Ne souffrons pas que des rêves bavards effraient nos âmes. Conscience est tout d'abord un mot à l'usage des lâches, inventé pour tenir les forts en respect. Que nos bras vigoureux soient notre conscience, nos épées, notre loi. Jetons-nous dans la mêlée, tous ensemble, main dans la main, sinon pour le ciel, du moins pour l'enfer. Qu'ajouterai-je à ce que j'ai déjà dit? N'oubliez pas qui vous devez affronter. Une horde de vagabonds, de crapules et de pleutres, écume de bretons, misérables bouseux que leur pays écœuré vomit pour les vouer au désespoir et une mort certaine. Vous dormez tranquille, ils apportent le trouble. Vous avez de bonnes terres et Dieu merci de belles femmes. Ils veulent saisir les unes et souiller les autres. Et qui les conduit? Un misérable individu qui n'a jamais connu le froid de la neige, plus haut que ses souliers. Une mouillette. Chassant d'ici ces impudentes guenilles de France, ces mendiants faméliques qui, s'ils n'avaient tenté cette folle aventure, seraient déjà pauvres rats, pendus de misère. Si nous sommes battus, soyons-le par des hommes, et non par ces bâtards de Bretagne que nos pères ont dans leur propre pays battus, boxés et rossés, et dont ils ont fait dans l'histoire les héritiers de la honte. Allons-nous les laisser coucher avec nos femmes, jouir de nos terres, violer nos filles? Écoutez, j'entends leur tambour. Aux armes, gentilshommes d'Angleterre! Aux armes, hardis fantassins! Tirez vos flèches à la tête et prenez vos fiers chevaux et chargez dans le sang! Épouvantez le ciel par l'éclat de vos lances! Oh, mon cœur s'enfle dans ma poitrine! À l'assaut, ruez-vous sur vos ennemis et que la victoire couronne nos casques! Mon royaume! Un cheval! Sauvez-vous, monseigneur, je vous trouverai un cheval! Ah, esclave! Ah, j'ai joué ma vie sur un coup de nez! J'avais courir la chance! Je crois qu'il y a assez riche monde sur le champ de bataille. J'en ai déjà tué 5 aujourd'hui! Un cheval! Un cheval! Non, pour un cheval! Dieu et vos bras soient loués, victorieux amis. La journée est terminée.
Le chien sanglant est mort. À présent, les blessures civiles sont fermées. La paix revit. Dieu longtemps nous la garde, disent. Ainsi soit-il. C'est-à-dire tous les costumes là, que vous voyez ont été réalisés par Denis Couturier. Toute la création musique, c'est Madame Nathalie Guéné. Il a été aidé, son assistante principale était Anne Couturier. Vous êtes